Bon tardi, bon tardi na tur nos oyentenan. Un biaha mas awe ta djobièrnè di 94.7 Voz di Boneiru i tambe den e programa awe nos tin tambe dus e programa Mi Deporte 94 94.7 i awe nos tin despues di ayera òf bisa henter siman aki nos ta tin radio kinanan ku mas tantu nos a laga entrevistá. Awor rato e me bisa mi kora awe mi tin ku mi tin ku wak. Ora mi ta abri boka ora mi kuminsá konosé e materia ku ta e papia riba dje. Anto ayera no ku no mi por dominá tampoko un tiki di e idiomanan, pero Ryan a demostrá mi a hopi reakshon personalmente hendenan a kombersá ku mi kaminda ku ayera nan a gosa e programa aki tambe un biaha mas foral den forma ku el a hib'el Because mi ta kere tambe den e parti ei mi ta mi ta sa orario ta papia pero si no tabata bien anto ora lo bai elabora un tiki tok riba e programa djayera pa splika na nos bunita papiamento kiko mas o menos ta ensera loke ku radio pero mi ta kere radio mes lo bai hasi aki ratonan i awe nos tin tambe ta diesnuebe shonnan diesnuebe di januari dianan ta pasa bai hopi kosnan na kaminda ku kosnan ei pero laga nos keda tòg para trankilo kamin ku nos ta atendé ku kosnan ku nos tin pa atendé kunele kòrda bon semper positivo semper un mente positivo i plural mi ta bisa na tur kende ku tin fe i kreyente mi ta tur nos tur tin ele pero kere kere pa bo mira. Bo tin ku kere, i pa bo logra esei bo mester buska e parti spiritual ku nos tur tin den dje, e parti ku nos ta krea kuné, di esei tin nos na bida, e bida ku nos tin aki, e ta bini di e Kreador den e parti spiritual. Rayo palabra ta na bo. Sí, un bon tardi, un bon tardi, un bon tardi na nos radio oyentenan. Eddy, danki pa e bonita elogio. Master, berdad sí, mi ta kere ayera e parti di, kon nos ta bisa, e beko. Bo ta bisa na papiamentu, e scholarship, ma ta tin basta onderzoek kaba hasi riba dje kaba, kimente ta bin fácil pa mi, pa mi kombersá riba e tópiko. Pero awe nos tin un invitado tambe, awe nos tin eigenlijk e presidente di Komishon Futbòl Hubenil. Kimente ora nos yega na futbòl hubenil esei si e di por kaya den mes ora paso ta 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 futbòl di Bonaire esaki ta. Kimente nos tin Carol Winklaar ku ta na kaminda, el a diskulpá su mes asin'aki ke ta kai un tiki dies minüt lat. Pa yega asina aki. Pero nos a bai pasa un rato. Mi ta kere den siman aki ke adi nos a dedica na futbol, nos a tin beach tennis. Pero mi a mira tambe cu ta bai tin un torneo di, ta kere por ta pa otro siman ta bon pa tene nan di volleyball. Si? Si, ta bai tin un torneo di volleyball na caminda akinan, di beach volley segun mi no ta era of ta algo asina. Pero pa ami cualke otro deporte cu tin. Eigenlijk nos mester di nan akinan pa nos por kombersá ku nan un tiki. Esei ta sigur sigur mi ta kere. Bo sa kon tambe parce bon volleyball tabata tin su kosanan nan a forma tòg òf tin un komishon òf tin un un direktiva un un body ku e ta bai hunga bou dje kaminda ku nos ta haña tòg ku e ta laga bisa legal den términonan di deporte ku e ta bai kana sigur sigur. Pasobra hopi bia bo ta e un hende ta cuminsa cu of un grupo di hende ta cuminsa cu pero nan no tin e body no ta regla bo bisa den ley cu cosnan. Exacto. Mi ta kere volleyball ta un deporte hopi popular tambe. Mi ta acorda Masha popular un mes dies ta. aña pasa den mesa tin hopi team ta tin basta la mesa tin hopi team la no misa tin basta team ta tin competencianan tambe riba un nivel basta alto y ta ta yena e e men nos sport alakinan. Ami ta acorda bo sa den pasado mi mes a como hoben mi ta acorda Na Tera Kòrá na ei tambe ta tin un sierto kamen mi ka sa despues a bira Johan Cruijff kos ei. Anto ainda nan nos a bai train tambe pero bo sa volleyball no a atrae mi de tanto e manera ami ta un hende bo sa mi ta un hende di atletismo, futbòl, beisbòl ku kosnan ei pero esunnan ku mi a dirigí mas tanto riba dje ta ta atletismo i bo bisa futbòl. Anke kuminsá den otronan bòkseo tambe mas kos ku nan pero mayoria parti di deporte. Mi ta mi tin conocimento di nan pero ta a un of dos ma ferdi mi mas tanto y sigur futbol ta un nan y atletismo. Si no, volleyball ta un deporte cu mi mester ta hunga y tambe gusta hunga, vooral beach volleyball. Di kere nos a ta tin un grupo cu tur djadumingo nos tabata bay temporada na plaza. Prome cu ta tin e beach tennis a bin anto tuma over, ta tin veldnan cu nan ta ta pone nan asina di volleyball cu nos local ta ta bay nan na plaza y ta ta eherce e deporte pero ta mas serio. Eddy mi ke puntra bo algo dos ekipo tin wega awe nochi despues ku nos no pasa ayer riba dje pero ta tin ekipo tambe ta hunga Juventus kontra Vespo nos ta tin ku Job a sali for Juventus. Na lugá di bo sa, mi sa ke guy ke selebrá su gol si òf no, pero el a sali for Juventus bora Juventus ku dos gol. Sí? Bo ta. Sí. Ta kon e konekta asina, E man. wega sali sinku kosas. Sinku sero di kual Job ta kabi firma ku firma ku Vespo. E wega di Real Madrid ku cosa, pero no esei la, nos cuesta mi Boneiru aki. E loke ta pasa ta ku den e ekipo di Juventus ainda e ekipo no ta copula, anto ke men e hombernan hinka doi gol aki nan no ta haña e kumenda of e assist. Ta tur e kosnan ei tin, anto nan e koe ku tempo ku ta bouw e op e konfiansa den nan tur. Pero loke ta pasa ta Ku e e bo ta mira kama nan tin gol, nan tin gol, nan tin tur kos, pero loke ta pasa ta den e ekipo ku nan ta nan no por hasi e trabou. Enton ayer a ta un kos e loke ka pasa entre Real Madrid ku Atletico Madrid aki ta un kos tremendo e ta. Anto ainda mi ta bisa, anto cosa ke mi ta gosa tambe ku tin hopi hende, ami mes un fanatiko di Real Madrid, ora mi mira e score, Mi di prome ta ta perdi dos nada segun mi. Anto mi tin wende bisa mi Eddie awe si cos tin hende ta bisa amo conta tra awe si mi tin awe si un rato wegan caba ainda. Pero Atletico Madrid a bini prepara bon bon pa Real Madrid. Y Eddie ami cu bo no ta bay sigui combersa mas pabia riba e topico ey pasobra ami no gusta perde. Bo ami ami Real Madrid pero ni bo dia ora cu ora cu mi perde mi ta reconoce Ya, m'a perde, cu m'a pero hunga mi bon gusta. pero mi ta tin suerte na wak bala cu cosa e Bellingham a dal den lata Oh, bo. wak esun di Vinicius wak esun bo ta increibel. No ta ta nos dia no. Na ka na no ta na di ora cu nan bay prolongacion y mi di aki nan nan ta bay gana pasa gana pasa sla mortal nan. Si. Bon bon tardi bon tardi mi ke kere un bon tardi na nos invitado djawe. Carol Winklaar, presidente di Komishon Futbòl Hubenil, bon bini den nos programa. Bon, un bon tardi, un bon tardi na tur e radiovidente, televidente, entretanto tambe y e pueblo di Boneiru y general. Carol, bon tardi. Mi ta kere Carol, dis bo bes persona bo ta eigenlijk, awor aki bo ta na kabes, bo ta presidente di Komishon Futbòl Hubenil, pero tambe bo ta miembro di e direktiva di FFB. Sí, mi tin ku bisa na aña pasá, 2023, mart, último dia di febrüari, eigenlijk nos a wòrdu postulá. Den e kaso ei ami ta un di esnan tresnan nobo ku a drenta den direktiva di FFB. M'a drenta tuma e tarea di strukturá i kana ku futbòl hubenil. Nos a pasa un Copa Lito aña pasá ku tabata hopi bon, pero huntu ku e sponsor MCB nos a traha un plan pa bai pa 2023, 2024 nos amplia e futbòl hubenil hasié mas visibel i mas koordiná. Anto esei nos ta bezig kuné awor aki. Hopi great di tende, pero bo sa kiko ta sorpresa mi un tiki anto mi ke pa bo dis elabora riba esei tiki paso no ta nada nobo ku FFB ta un direktiva. Semper FFB ta tin un direktiva konsisti di su miembronan, prome ta nuebe, despues shete, etcetera, etcetera. Pero lokual ku si mi ta kere pa Boneiru ta nobo ta ku nan tin miembro di direktiva Ku eigenlijk a tuma e tarea di hubenil riba dje. Esaki ta ta manera semper, ami ta bisa ku e manera ta ta semper het vergeten kindje ku Luti mes ta tin ku duna tiki atenshon na dje komo presidente. Kiko ta bo ambishon pa bo bisa tòg ami si a skohe pa e ala hubenil? Ok. Un direktiva naturalmente ta amplio. Nos tin shete miembro di direktiva. Nos no tin ekspertisio riba tur e lokenan ku FFB ta ofresé den futbòl. Anto mirando esei mi ta mira ku e futbòl hubenil ta drai sí, pero tin kosnan ku nos por drecha. Tin tin difikultatnan ku ta bini tur aña di nobo, tantu den regla, tantu den e laga nos bisa e forsa riba vèlt ku bo ta bisa, no, si nos strukturá e partinan aki. Bo ta haña un mion dinamismo den e teamnan. Teamnan ta bai komprondé otro mion. Si tin regla ku ta konta pa tur team, tur team sa delantá ku e kos ei ta konta pa nan. Anto e ora ei bo no ta haña bo ku diskushonnan sin mester Kantu di vèlt na momentu ku un wega ta tumando lugá. Anto esei tabata e ambishon ku a pone mi drenta FFB i tuma e enkargo di futbòl hubenil. No ta un tarea fásil, hopi hende ta pensa ku futbòl hubenil ta traha skema laga e muchanan hunga. Hopi kos ta bin aserka ku si bo no tin eseinan bon, bo ta haña bo ku problema entre coachnan, mayornan. Dirigentenan, dus e kos aki ta bai mas leu ku simplemente pone muchanan hunga anto ban wak kiko e resultadonan ta. Kiko ta e verselori mas grandi entre futbòl hubenil ku futbòl senior? Pasobra bo ta bisa futbòl senior ta simpel. Dikon futbòl hubenil ta asina kompliká? Laga nos kuminsá na miembresia. Kon esei ta hinká den otro? Oke, miembresia, laga nos kue futbòl senior. Bo tin un klup, E ta entregá un spelerslijst di 40 hungadó, anto bo tin 11 ekipo. E ekiponan ei tin ku traha un kampionato pa nan hunga kontra otro, bo ta saka kaya seis, kaya kuater, final. 11 ekipo tin. 11 ekipo, esei ta vast. Den futbòl hubenil, na komienso di temporada mi por bisa bo kuantu ekipo un tim tin. Dus un, laga nos bisa bo tin. Ocho tim ku tin hubenil, pero mi por bisa bo delantá kuantu mucha ta afiliá na kada tim, pasobra tur aña e ta e ta skòmel. Na momentu ku un aña kuminsá, e ora bo ta bai wak kuantu tim un kada ekipo ta entregá òf ta ta inskribí. Juist. Anto na momentu ku esei ta bisto, e ora bo por bai kuminsá plania. Pero den e planeamentu tambe bo tin diferente aspekto. Un ehèmpel, mi tin U shete, nos ta kuminsá na U sinku, U shete, U nuebe, 11, U 13, 15, 17 ku 21. Na momento ku un dia di wega di un U, por ehèmpel, un U 11, mi no por plania wega di U nuebe ku U 13. Dus, dos kategoria no por krusa otro òf mesun dia, pasobra bo tin muchanan ku ta hunga den U nuebe ku tin sufisiente kalidat ku nan por hunga den U 11, anto tambe di U 11 ku por reforsá òf hunga den e ekipo mas grandi. Dus tur semper bo tin e ekipo, e kaminda ku e mucha ta pertenesé, E por hunga den e kategoria mas haltu, e no por hunga mas abou. Pero e ora ei bo no por pone dos kategoria ku ta vòlg otro mesun dia. Anto esei ta trese su difikultatnan kuné pa ku programamentu tambe. Kiko bo ta kere a kambia ora ei den e mentalidat di nos futbolistanan ku el a yega asina leu ku nos ta bisa esaki no por? Lami duna bo un voorbeeld. Temporada di ku ami ku Eddy nan ke tunga futbòl, di mes sa kaba ta hopi tempu asa, ta tin ekipo di junior, ekipo di senior. E mesun hungadó ta kabi hunga su wega di junior, sinta riba banki òf hunga ful un wega di grandi un tras di otro. Pero e mentalidat djawor ta, no, e mucha no por hunga dos wega riba mesun dia. Òf ta kon esei tin ka di otro. Kiko a kambia for di temporada ku ami ku Eddy ta hunga futbòl ku e generashon nobo aki? E kaminda ku bo ta bai ta un otro parti atrobe. Bo tin e intensidat di wega tambe. Un intensidat antes di un wega di junior bo ta bai bo ta laga nos bisa bo ta un reserve pa e grandi mayoria bia algun tabata echt hungadónan clave ku tabata hunga den grandi tambe awor aki ta te ora ku bo yega U 17 U 21 bo ta echt bira un hungadó clave pa bo ekipo senior pero si mi tin por ehempel un U 15 ku un U 13 anto mi tin un U 13 ku ta yuda un Den e kategoria mas haltu, anto nan ta un e mesun ora, mi no por laga e mucha, mi por parti e mucha. Den ekiponan, nan ta bisa bo nan ke ta mas fit posibel pa nan enkuentro di senior. Dus si bo tin un mucha por ehèmpel di U 17 hungando un wega shetor, e no por yega wega di senior pa ochor pa einan tambe e ta forma parti di e konstelashon. Dus ta puntonan ku nos tin ku tene na Pero bista esei ta tòg. tòg mi ta bisa ta mentalidat. Pasobra tur respèt bo nan bisa si bo pone awor aki bo ta mira ku asta si bo pone wega djasabra nan ta bisa bo no bo no por pega wega djasabra pasobra mi senior ta hunga djadumingu. Si. Pero den temporada anto laga nos ta honesto, no tin bia nos ta bisa no pero awor aki futbol ta desaroya. No ta ku nos kalidat di futbol a desaroya asina tantu ku e ta superior di lokual ku tabata tin antes. Pasobra si nos wak nos futbolistanan di antes ku a sali tambe ta tremendo futbolistanan na nòmber i eigenlijk riba tereno ku tin hende mi ta mira awor aki ku bo ta bisa tin tin suerte di futbolista ta subi riba tereno ku bisa no e gainan di awor aki no ta para banda di e kalidat di futbol ku esunnan di antes tòg ta ta presta kuné. Anto tòg nan si tabata ta hunga e dos wega e trai otro. Ami ta bisa Mi no ta keda kompará e añanan ochenta, nobenta ku 2020 i piku ku nos ta den. Gloria Eddie. Awor aki, aki 20 aña, esun dje awor aki tambe ta bisa bo e kos aki di den 2040 aki no ta nada kompará ku mi tempu di 2024. Mi ta kere nos tin ku gewoon tuma e e e momentunan, e e temporadanan bai ku e kambionan ku temporadanan ta trese. Awor aki nos ta den e temporada ku teamnan ta bisa bo ku mi hungadónan no por hunga dos wega trai otro òf duna nan espasio pa nan rekuperá di nan leshonnan òf e wega anterior. E tin su pro, e tin su kontra. Nos tin ku keda si ku e realidat ku ora nos sali por ehèmpel ku selekshonnan bai hunga un torneo ta dos tres dia trai otro bo tin ku hunga anto esei ta pero atrobe esei ta un otro un dinamismo di wega tambe ku nos tin ku implementá. Atrobe mi ta basta fleksibel den den Komishon Futbòl Hubenil. Esun kos dilanti hopi hopi skèrpi si mi ta haña hopi skèrpi anto eigenlijk e ta e ta ami ta haña ku bo ta Duna forsa na e echo eigenlijk ku eigenlijk ekiponan mester por permití di hunga dos wega trai otro òf at least den mesun weekend paso si bo ke yega na e nivel di futbòl so laga nos bisa ora un selekshon ta hunga no ta un nivel hopi mas haltu anto nos a ripará esei den nos selekshonnan nashonal ku ta ta hunga. Nos oyente nos a bin bèk riba esaki un bèki. Yes oyente nos ta skucha bo. Bon tardi mi ta skucha e Mi ta skuchando boso, mi ta di akuerdo ku boso lokual ku boso ta bisa ku antes tabata tin hungadosnan ku tabata sa hasi hopi mas den futbòl ku awor aki. Esei ta bèrdat. Por ehèmpel mi ta kue un un Ruby Valentin, mi ta kue un Gio Mercera, mi ta kue un Elio, un Shaki, ya, mi ta kue un. Joy Santiago ta gainan ku a hasi hopi den futbòl na Boneiru. Ta gainan ku ta grandi den deporte. I deporte tabata mas kategoria di futbòl mas haltu ku lokual nos ta nos ta mirando awor aki. Mi nòmber ta Victor Yanga. Mi a mi a pasa den hopi den desaroyo na e futbolista bieunan grandinan aki. Anto ta p'esei mi a yama pa mi bisa boso ku awor aki mirando kon futbòl ta ta i kon e ta awor aki, pa mi e ta un diferensia hopi grandi. Danki. Sí. Ok, oyente, mi ta kompartí ku bo e ideanan, e kosnan ku a trese dilanti pasobra ta den mi époka tambe, pero un kos nos tin ku kòrda ku desaroyo ta trese hopi kambio, anto hopi kambionan ta hasi doló. Nan ta hasi doló. Nos ta kòrda riba nos hungadónan di pasado, pero esei ta den un otro un tempu, otro struktura. Un kos si mi tin ku bisa, e parti di hubenil si, mi ta bisa e juniornan ku nos ta tin di ántes nan, e ta manera Ryan ta trese dilanti ei, pasobra ami mes ta tin ekipo i m'a mira Kon bo tabata produci nos ta awina cosa farm nos ta farm nos muchanan pa cosa y nan tabata haña nan oportunidad pa nan hunga pasobra ta tin hungador cu no tabata haña facil hungador yong bon hungador e ta haña facil den e otro ekipo pa cosa pero e tempo ey nos tabata menos tambe y e inteligencia e adelantonan cu nos tin awor aki ta exigi otro camino pero un cos si ta sigur. Mi ta kere e koki ta sinta hopi, ta e kos ki ta pa nos pensa riba. E ta sinta hopi den e ekiponan grandinan pasobra antes bo no por a drenta den kampionato di di FFP e tempu ya si bo no tin un junior. Nan ta exigi bo un junior sino ami mes a yam ta traha un junior na un prome wega nan muchanan aki a a a perde ku score nan a bulta pasobra e otro juniornan tabata. Den furnuinen ei manera e ta bisa bo ta haña bo ku un hungadó di diesinku, diesseis aña ku ta fásilmente ta bo ta ripar'é ora ku e ta hungando den e grandinan ei. Anto e ta hasi kosnan grandi. Hopi hungadónan grandi a lanta asina. Mi ta kòrda ku a lanta seke tempu pasobra mi mes a funda e Uri. Mi a fund'é pa James Finies. Den kos den hubenilnan ku nos ta ta, nos no tabata partisipá si tempu ei. Mi ta tin ekipo Uri a bai kampeonato. Mi ta tin, mi ta menshoná poko nòmber pa historia, no. James Finies, Elvis Chinachu, Orlando su ruman difunto, ku ta Humphrey Silberi, Aitel Stasi, Aitel Bernabela. Tur e hungadónan ku ta tin tambe hungadónan manera e Krananan, e ruman Krananan, i tur a militá den mi ekipo laga bisa, laga bisa komersial kon ke sea. Pero kiko a pasa ora ku mi a disidí bai ku e ekipo? Tur e nòmbernan ku mi menshoná i mas ainda den nòmbernan ei, e otro ekiponan si tap ku enan bai unel. Pa kompania di Rusia lanta un ekipo nobo. Pero ta p'esei e ta djis pa un ilustrashon pa nos mira kon e kos ta. Ainda mi ta bisa e adelanto ku tin ta asina grandi, anto tòg mi ta haña ku nos no ta produsí hungadónan. Pasobra un hopi di hungadó djawendia nan no tin un disiplina firme. Nan ta hopi, nan ta hopi swak, nan ta wòrdu manipulá fásil mi ta haña. Oke, Eddie su disertashon ta di antes ta kasi igual na loke ku tin awor aki. Tin teamnan ku tin e farm system. E loke ku nos por kompara ku antes, antes bo ta tin un junior ku ta yega te dieseis, diesshete aña. Si, diesocho, bo sa si kuminda tin temporada ta ta U diesocho, bo ta bisa ta tin temporada ku na si U binti, ta tin temporada ku ta U diesocho tambe ku algun refuerso. Laga mi bisa asina aki, e edat ku ami tin, mi ta kòrda ta tin dos Dos sekshon. Ta tin senior, ta tin junior. E junior tabata yega mas o menos, laga nos bisa diesocho aña. Awor aki bo tin U diesshete, U bintiunu i senior. Mayoria bia bo ta haña un hungadó, esun ku por funshoná den senior tambe, ta hunga e U diesshete, e U bintiun i e senior. Anto esei ta trese e. Kon nos ta bisa e e difikultat pa por programá un mucha peunga den tur e ekiponan ku e su klup ta ta dun'é oportunidat. Nos tin ku bai bèk na e tempu. Atrobe nos no por keda kompará tempu. E tempu ayá no ta e tempu ku nos ta den awor aki. Anto esei nos tin ku siña adaptá na dje i. progresá kesei. Un pregunta, bo ta papia wei senior tin diesun ekipo, kuantu ekipo ongeveer e e e ala hubenil tin? Di e diesun ekiponan aki, ocho ekipo tin e ala hubenil. Kuantu ekipo, kimen di tur, kimen si bo kue for di U sinku te ku U 21, kuantu ekipo ta partisipá den e kampionato ongeveer? No, esei ta sigur un setenta i piku Team. Ora oi ta ta de nochi pa dia paso diesun contra setenta e ta hopi. Mi tin sigur un sesenta pa setenta team. Atrobe awor aki mi no por bisa bo exacto pero ta un cos cu mi por bay busca facil bisa bo cuanto team tin. Laga laga nos cuminsa tin dos team cu 21 ekipo dus 21 team. Dos team. Nos ta na cuarenta caba. Nos tin dos, tres team cu tin riba riba dies ekipo. Ke men si nos coge cuarenta cu e ya nos a bula setenta caba. Dus nos ta mira e ta e ta henteramente un otro tempo, epoca cu cuarenta aña pasa. Mi ta kere locual cu si bo ta mira esey mi ta sigur nos talentonan hubenil a kuminsá supresá nos talentonan di grandi. Ken mi ke men ku esaki? Bo ta mira dor di ku e farm system ta kuminsá mas trempan, bo ta mira ku hopi hoben di dieseis aña, diesshete aña ta hungando senior kaba. Kaminda temporada di antes ta manda bo ta bisa esunnan ku ta selektá ta ta haña oportunidat di hunga tur dos. Pero awor ke ta mas dikon bo ta kere bo ta kuminsá bo ta kuminsá hunga for e sinku. Pero tambe un diferensha ta tambe Eddy, antes. No ta tin e selekshonnan manera ke ta awor aki ku Boneiru por partisipá ke muchanan wak awor ke tur mucha ke hunga bala paso nan ke forma parti selekshon. Antes nos ta forma selekshon nos ta tin ku hunga kontra Kòrsou, Kòrsou ta gana nos ta Kòrsou ta traha selekshon tòg paso ta selekshon e dies tin. E oportunidatnan ta awor aki hopi mas grandi. Un pregunta, kiko ta e desaroyonan ku abo ta bisa esaki si den awor aki ku mi ta presidente esaki ta e lokual ku mi ke bai pone mas atenshon na dje pa por hisa e kalidat di futbòl hubenil. Mi ta kere nos ta bezig den FFB ku un proyekto importante ku na momento ku e kristalisá e lo por yuda e hungadónan individual i timnan. E parti di akademia. Akademia ta algu ku FFB ta bezig kuné, e no ta full operashonal ainda, pero esaki ta nifiká ku un grupo selektá atrobe ta sali skol, Bini huntu, hasi huiswerk, kome, bai training ku e e grupo selektá ei. Esei nos ta yam'é un akademia, esei ta kore via di FFB i SGB. Na momento ku bo tin e grupo ei, Ku probablemente hopi di bo muchanan ei lo sali den selekshonnan, bo ta haña un konsentrashon di training mas adekuá riba un nivel. Pasobra awoki mi no ta gaña bo, si nos bai gewoon na un klup, bo ta haña bo ku binti mucha òf bintisinku mucha, tur tin nan diferente nivel. Anto bo tin un bai adaptá bo training pa bo usa tur e bintisinku muchanan ei si. Pero caminda cu bo haña nan den un academia cu ta tur ta mas o menos e nivel ta igual, bo por bay traha mas na mehora nan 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 cualidadesnan. Ok, kiba nos a nos a papia na ora un academia pa eigenlijk bo ta bisa eigenlijk e e talentonan, anto ora con e academia ken ta bay stuur e academia kinan? Bo tin bosan tin profesionalnan ta bin aden pa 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 haci Sí, esaki n'e of momento n'e momentonan aki nos ta nos ta trahando riba esey. Nos tin un struktura kaba, nos tin ku kaba yena e e laga nos bisa e popchinan, ken ta e coachnan, ken ta esnan ku ta. Na momento ku esei ta kla nos ta sali divulgá e e personanan, pero esei ta un di e kosnan ku nos ta bezig kuné i ku lo por mehorá e parti di di nos hóbennan. Un parti ta hopi esensial mi ta haña pasobra ántes e lo ta bon pa tene kuenta kuné tambe pa protehá. E talentonan a practica e hobennan. Esai ta asina cu FFB tabata tin un liña tambe cu ta mesa e hungadornan di juniornan ai, nan por por participa cu dos of tres di nan, anto nan mester haña, mester tin ok tambe di FFB. Bo no por usa pasobra bisa no, ha mi ta usa esai, usa esui, no. E ta tin reglanan pero e mas bien ta ta pa proteca e hungador hobennan ai. Ku laga bisa tin a bon prospekto, pero pa nan no haña nan den e grandinan tambe kaminda ku nan por haña leshonnan innesesariamente. Pasobra tur e kosnan nos ta tin wak ántes tambe, paso kon ku bai bin ta tin bon disiplina si, pero ta tin weganan hopi duru. E hungadó grandinan ta hunga hopi duru. Anto tempu ta riba tera tambe ku pier ku kosnan ei, bo ta tin kon bai bin protehá nan tòg. Sí. Na e momentunan aki FFA tin un regla ku. Diesinku, riba u diesinku, riba diesinku aña bo por partisipá na e kampeonato senior. Nos no tine mará na un kantidat di hóben pa tim, pero ya, mi ta kere kada tim konsiente di loke e hóben por, por us'é den senior. Un kos tambe hopi bon mi ta kere laga bisa e parti di bini ku un segundo divishon asina paso esei mi sa ke kosnan ku organisatoriamente e ta bira hopi difisil e ta bai hopi bon ka paso bo mester hende ku ègt ke traha hende ku amor ku konosementu ku ke traha ku hobennan paso manera e kantidat a spanta mi mes e kantidat a menshoná di Tantu mucha ku tin ku tantu e e no ta un kos inkreibel e ta un trabou masha duru esei ta E ta mustra atrobe pará pafó e ta mustra fásil Eddy pero e ta un trabou hopi grandi. A mi a pasa den dje pasobra mi a dirigí un ekipo mi so mi ke men. Anto esei ta un ekipo. Imaginá bo ku bo tin un ekipo Ku sinku tim bou djitie. Na modo di bisa. Anto, Binti. Of, anto, no, mi ta duna e sinku pa Eddy kompará e tempu i awor. Anto, ora bo bai na un ekipo ku binti tim bou dje, bo mester tin hende, bo mester tin coachnan pa por atendé esei. Ok, mi tin un pregunta. Ultimo tempu, ultimo, vooral e ultimo dos temporadanan, hopi traspaso hubenil. Ami mes a hunga den, m'a lanta den Juventus, keda den Juventus te na grandi, despues m'a bai otro team. Pero awor aki hopi traspaso hubenil. Kiko e intencion? El a bira manera, bo sa manera ta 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 negoshi den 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 parti hubenil tin. Kiko ta e intencion di FFB pa wak kon pa por remedia e situacion aki ku pasobra e ta trese tòg un desbalansa kada bes ku tantu traspaso asina ki hubenil. Ryan, bo ta toca un parti cu netamente tin mi awe den den FFB. Mi ta corda na 2022 a surgi un problematica di traspaso. Anto nos a reuni, e tempo mi no tabata den FFB ainda, nos a reuni sigur un cuater, cinco bia cu FFB como ekiponan pa por structura e parti di traspaso. Loke cu nos ta mira ta, nos por bay den den bek den tempo y nombra tur e teamnan cu a pasa di un pa otro, esey no ta e caso. E caso ta, nos ta awor aki den 2000, laga nos bisa e tempo ey, 2022, anto bo ta haña bo cu gruponan ta forma y bay otro team. Esey ta pone cu bo ta swak un ekipo. Anto nos no, nos mester komo FFB, awor aki mi ta bisa nos mester protehá e klupnan ku bo tin. Esei ta trahando paso e traspasonan ta tuma lugá ke ta bai? No, e e entretantu tin tin mihó areglo pa ku esei. Dus na 2022 e ora ei nos a pone algun tim bini huntu. Papia ku FFB nos a yega na un areglo di traspaso. Ok, hopi hende bai kontra, pero awor bo ta mira ku e ta trahando. No, no den e sentido ku tur hende ta, tur hende tin ku kumpli ku e regla, pero tur hende tin ku mira tambe ku e ta na benefisio di e timnan. Mi ta duna bo un ehèmpel, nos ta kue e aña aki en partikular, Bo ta haña un splitsing den un ekipo ku ta forma un otro ekipo. Dus bo ta haña di un ekipo ta bira dos. Bo ta haña bo ku e grupo, e dos gruponan ei kompará ku e otronan, manera Ed a duna un voorbeeld awor ku ántes bo mester a pone un ekipo den junior i bo a pèrdè ku skornan abultá. E mesun kos e nos a mira na komienso di temporada kaminda un ekipo a split. E dos ekiponan ei ta bin den un kategoria haña skornan di dieseis, 20 pa tiki. Anto esei nos ke Eigenlijk nos tin ku mustra e ekiponan ku ta bon pa bo move, anto ami ta bisa e ta e ta oké pa bo por move, pero depende kon bo move, bo no por kibra ekipo pa bo por sigui desaroyá e muchanan, e no ta bai. Nos tin oyente na telefòn. Yes, nos ta skucha bo. Aha, ta mi mes bo ta dentro un rato so, e no tuma mi na malu pero ya, no, mi no, no, no so bon mirador di futbol, apesar ku tur wega ta wòrdu tené na Rincon, mi ta un baidor di futbol tur dia, tur ora, tur momentu, anto mi opinion ta ku nos tin diesun tim ku mi ta ekibuká na Boneiru awor aki. Nos ta nos ku sinku tim ku por duna kompetensia. I aybanonan nos ta seis tim ku no ta djaki teya. Anto dikon FFB no ta bini ku dos divishon, A klase ku hoofdklasse? Danki. Si. Mi ta parkere esei un rato pasobra nos ta bezig ainda ku futbòl hubenil. E ta un bon pregunta pero mi ta kere siguiente bia nos a sòru pa e personanan korekto den studio ku por kontestá esaki. Pasobra awe ta spesífikamente riba e parti di futbòl hubenil. Pa mi djis hak in riba e manera aki. E parti di segundo division nos tin dos tres aña of FFB tin dos tres aña ta pensando riba dje. Entre tanto FFB ta planea pa bai sinta ke teamnan y informa nan di e plannan concreto. Atrobe esey tin hendenan special cu ta bai over dje, pero e pensamento t'ey. Mi ta kere nos tin cu wak algo concreto pa cu Boneiru tambe. Na Boneiru bo tin. Un divishon ku 11 tim aden. Laga nos yam'é hoofdklasse. Si bo bai wak tur rònt mundu, bo tin hopi mas divishon, pero wak nan hoofdklasse ta kuantu? 18, 20 tim. Dus kompará ku Boneiru ku e kantidat di hende ku nos tin, nos hoofdklasse ta muchu amplio. Esei mes ta trese e loke ku e meneer ta bisa, ku bo ta bai analisá e ora ei bo ta mira sinku, sinku tim, seis tim por Un kos ta karga stroba e. mi hopi atrobe, mi ta yega atrobe mesora mi ta keda riba e parti di traspaso. Dikon? Laga mi tuma un voorbeeld riba un ekipo manera ATC. ATC, den e sinku ekiponan ku e meneer aki ta papia den dje, tin bijvoorbeeld dies hungadó repartí ku nan a sali for di nan farm system. Pero nan mes no ta den e sinkunan ariba. Sòri ku mi ta bisa, e chipi chipi òf mi sa kon bo ta hasi chèns di yam'é ku ta pidi awor aki pa traspaso e no ta protehá. Nan mi duna un voorbeeld na Hulanda. Hulanda amateur futbòl bo ta paga per geboortejaar 500 euro. Ki mi ke men, si un adoi ta hunga seka bo for di U 11, ora ku el a bira e tòp talènt ei na U 17 ku tin 16 aña, Mane ku nan ke hasi bai kuné, nan tin ku paga ora ei lo bisa, nan lo bisa un dies bia 500, nan tin ku paga 500, 5000 euro pa e hungadó aki bai. Awor aki e bedrag di shen dòler, 200 dòler, nan ta keda bai, anto ora ei bo ta haña ku no ta, sorry mi ta bisa, e no ta eerlijk. E no ta hustu ora ei pasobra ora ei bo tin un ekipo ta tras su farm system, e mes no ta den sinku, tin ku bai hunga di di dos divishon, keda traha hungadó p'e otro ekiponan ku ta paga ku si tin oportunidat pa bai ku e hungadó ei pon simplemente 200 dòler ku foi u sinku a wòrdu formá segun ekipo. Bo sa, mi ta kere esaki ta esaki ta un punto hopi importante ku nos. No se oyente si pero. Sí, un bon tardi Marta, Eddy y e otro invitado ey. Un bon tardi. Marta ba dal e clavo net riba e cabes di clavo di e homber di e Martin. E Martin a dal net riba e cabes di e clavo. Sí, pasobra mi ta kere cu FFB su directiva mester bin cu un organisacion nobo. Pa esir pa regla e kosnan na un manera bon, paso asina ki bo ta daña, bo ta daña bo futbòl. Atletico te rekorda den un tiro a pèrdè mas di nuebe hungador. En e kos no por. Ke men bo ta kumpra ATC tambe por hacié. P'esei nos ta creativo, nos ta traha hungador pa e otro ekiponan bin busca nan. Gewoon así nan ta paga pa nan nan. Anto ainan tambe futbol ta bira masha masha hopi ora bo ta paga hungador. Mi tin nada kontra ku por paga un hungador si, pero paga tur. I tambe mi mester bisa futbòl a bai dilanti, pero kiko ta pasa si ku mester bin disiplina? E kos ki ta falta hopi kuenti hungadornan ta bringa riba tereno. No por bo bin pa hunga futbòl, no pa bringa. Nos mester, mi ta pidi e meneer cu ta den FFA, sa ta awor mi a cuminsa tende su stem resona. Zorg pa trece disciplina, respet. Ayna bo futbol ta crece. Masha danki. Bon, Ibi, danki, danki pa ta den nos programa. Nos a sinti bo falta siman aki, pero te tempito, asina ku bo menshona nomber di ATC, Ibi ta bisa ke te. Pero atrobe, e ta keda un problematika, pasobra manera bo ta bisa, bo ta krea un segunda divishon, anto e segunda divishon ta traha hungadores pa e prome divishon, anto ki dia bo mes ta lanta kabes si ta asina fasil traspasonan ta bai? Mi ta kere esei ta un problematica cu FFP tin cu bay resolve na momento cu e yega hunto cu e teamnan. Esei ta bini na su debido tiempo, Ryan. Pensa cu nos tin cu bay yega na esei, anto of nos tin cu bay baha e teamnan di prome division. Pero e ora bo ta bay haña bo cu teamnan cu mester wordo pone un caminda. Mi ta kere di dos division ta bon. Si e wòrdu bon planiá i planifiká de delantá. Mi ta bisa un kos riba esei. Mi ta kòrda nos a nos a hunga un wega na aña 71. Sa tin un ekipo den FFB ta yama Big Quick. Hopi tempu pasá. Anto nos mester a hunga kontra ekipo di Rincon Vespo. Nos a pèrdè na pinalti. Pero no hopi di nos hungadónan ta tin ku bai militaire dienst, otro ta tin ku bai studia afó ku kosnan ei. Anto ainda nan por bisa den e tempo ei, aquel entonces, bo por sa ta henteramente otro, si. Verso a subi di segundo divishon bai ariba. Dus e tabata posibel den e temponan pero atrobe mi ta completamente di acuerdo con mi, esai ta otro un tempo, otro un tempo, otro un sistema y structura. Tempo a cana bai ta hopi aña pasa mi ta papia di dje ki ta cuenta ki riba cuarenta casi cincuenta aña pasa cu ta bisa e cos ei a sucede. Dus ami ta kere sigur sigur cu. E loke nos ta mira kere manera ku nos a mester trese mas biaha si paso ta hopi kos nos tin ku haña for di djele mas. Tin hopi informashon sigur den den Anto nos a futbòl keda hubenil. manera stanká na un ko nèt e nèt e batata bira kayente e programa kaba. E no haña ni chèns di kontestá el a skapa awe e ta haña un free pass. Dus bij deze nos ta spera ku nos ora nos hasi petishon meskos ku abc na ke bo bini ta promé bia mi ta konosé bo abo konosé mi no? M'a pasa zwemles cerca Eddy na na Hotel Bonaire. Te mende por ta ta pesey ta pesey Eddy no ta corda mi. Carol Winklaar. Un bes aki mi ta splica Eddy. No, no. No, si, no, no ta esey, si. Bo ta bay den tera cora Nicky Boko. No, mi ta di Noord Saliña, Rincon. E desendientenan ta. Sí. Eddy conoce mi, mi ta splica un beki ta Ok, ki. bon, ok. Te indiciona nos cu ora yega aki nos a pasa pa nos a mira ora cu e programanan ta asina interesante cu hopi bon informacion e ta pasa masha lihe. Nos a keda te aki nan te djaluna cu cu Dios ke pasa un dushi weekend. Amiras. Amiras awe tin karkó stobá, baka stobá, mochi di pikudito, balchi di buní, filet di buní, banana stobá i mitar galiña di fòrnu. Bo por kis for di un di nan, yama i bestel esun di bo. Buenaventura Farm ta ofresé bo galiña na granel. Por yama Jonathan na 5648 587. Buenaventura Farm ku galiña na granel pa bo skohe for di dje. Kunuku Aley su portanan ta habrí di djaluna te ku djadumingu, for di seis or di mainta te ku dies or di anochi, ku sòpi, pastechi, kuminda krioyo i kuminda surinameño, tambe dushi kuminda dominikano. Yama na 796 38 38, 796 38 38. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra por kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Yama Peters. Distribution Bonaire na 717 64 46. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment, dal Gami un yamá na sinku binti 43 06. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na sinku binti 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo di mainta for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, Bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta recomenda bo pasa wak modelnan nobo nobo cu a caba di yega. No lubida cu Ford Rangers tambe tin e caya domina. Y no papia mes di e Ford Ranger rond Boneiru. Bo pasa bo ta mir'e nechi pick-up aki Ranger. Y Mitsubishi Eclipse ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba careteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda cu fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou pa bo no brua perde plaka, paso esun ku ta bende bloki ta esun di Bay. Valentina, Bay di bloki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden, bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion, Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Union Mini Market, Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i berdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku, patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Union Mini Market! Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, cu e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mes sa, bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki, hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta pe, e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa ambe pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas. Hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel Aya na kanto di a playa. Egon! Silfam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shwarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 7 9 5 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Ta di bra bra vrum vrum. No drente anchi muchanan e anchi ta hole waranawa No pasa den e anchinan e anchi ta hole waranawa No drente anchi muchanan e anchi ta hole waranawa No. usa MCB Mobile Banking òf e online banking? Awor bo por paga bo faktura i shop online sin mester yena tur e detaye di pago. Sentoo i MCB ta hasi pago online mas fásil i lié. Ora bo paga via Sentoo, bo tin ku djis aprobá e pago hasiendo uso di bo MCB Mobile Banking app òf e wèpsait di MCB Online Banking. Fásil tòg? Tur detaye di pago ta yená kla pa bo. Ademas, bo no tin niun gastu adishonal. Pa mas info di Sentoo, subi mcbbonaire dot com òf subi sentoo dot io. Esei ta S-E-N-T-O-O dot io. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki sa di bon ku e dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne diesnuebe di januari cu nos ta cera un siman mas. Ta nos prome siman cu nos a bini bek den nos programanan. Mi ta por cierto mi ta contento cu e siman. Un par di programa bon, positivo. Natural kosnan negativo, no negativo, kosnan ku tin mester di krítika i mester mehorashon lo keda eksistí, pero en en general nos a tin un bon programa djaluna di klima ku ta natural hopi hende tin nan mes pensamentu, pero echo ta ku awa ta subiendo den rònt mundu, echo ta. Kisas promé ku nos tambe awa la yega i subi na Boneiru sin e teknologianan ku ta tin e tempu ei, sea ta e mes a protehá su mes òf nò. Manera manera nos a bisa e meneer ta tin tempu di ijstijd ku ku nos no ta eksistí mes kisas e tempu ei ku a bisa ku hopi bida a disparsé for riba e planeta. Kisas e siklo di naturalesa, pero awor sikiera hende. Tin konosementu, e por antisipá, e por mira, mientras kere ke por para naturalesa, pero e por sikiera mitigá e konsekuensianan i e por atvertí trempan kiko ta por por bin pasa. E tin e tin siguridat tampoko, kaminda ku por tuma medidanan sikiera pa salba bida di hende den sentido. Por ehèmpel, stòp di traha kanti kosta bai traha riba kamindanan mas haltu den bo pais, pero esei tampoko bo no ta safe, pasobra bo disidí ku ta bin Teremoto cu cu volcan, cu aardverschuiving, cu tsunami. Pero en todo caso hende tin mas conocimento con naturalesa ta comporta su mes. Natural bo no por predica, ni predici, ni pronostica, pero bo tin un indicacion ke ta bay. Bo ta bula den avion, hopi bia antes bo no ta sa cu tin turbulencia. Pasobra e ta mira riba e aparatonan. Anto, awor aki sí, kasualmente e último biaha ku mi a bula, nos haña nos den un turbulensia entre Haiti pa Boneiru, Haiti pa Kòrsou, so pa bula via Kòrsou. Anto, el a brutu. Anto e kapitan a bia di despensa, nos no a mira riba nos radar. Anto siendo ke otronan ora nos a sali ta bisa osea nos ta bai topa kon ta bisa bumpy rides e avion ta sakudi no no wòri tene bo fa amará etcetera pero esaki a kue e mes tambe di sorpresa dus e bon por pronostika pero un bia mas. Pero mi ta kontentu tambe ku tin hóbennan konsiente, esunnan ku ta sinta aki nan e dos jefrounan konsiente di Boneiru, Melanie Bomba i e jefrou Marte segun mi no, esun ku esun ku ta sinta einan. Ku en todo kaso ta nan ta bai biba den e mundu nobo, ta nan ta bai biba den e futuro i ku nan ta ekspresando nan preokupashon. Sosten so nan mester. E ta loke bo tres dilanti nochi bo bisa ta un parti tambe ku tabata fundamental den e kombersashon ku nos a tin awor di riba e desaroyo di e ser humano basá riba naturalesa pasobra nos ta parti di e naturalesa shona. Mi ta bisa ami semper a bisa hopi bia nos no mester kuida naturalesa nos mester kuida nos mes kontra di naturalesa loke ku nos pasobra naturalesa Ora ke disidí ku e ta bai hasi su kuenta, bisa bo tampoko. Nan tin kos awendia ku nan por midi kosnan, un teremoto bou di laman tin aparatnan por midi ku tantu mia ku e un isla òf un pais ta situá, nan ta bisa dentro di tal i tal ora e kos ei supuestamente por yega ku tsunami ku kosnan. Oke, masha bonito. Den pasado nos tin hopi pruebanan. Tur e kosnan ke sosodé den pasado via di e sistema natural ke mester a kana. Pero e sistema moderno pa yuda nos biba un bida mas mihó. Kos a bira moderno, pero huntu kuné ta bolbe bini kosnan robes atrobe, pasobra kos ku por a yuda nos bon, nan ta us'el pa hasi daño na humanidat. E splitsing di atom ta un kos masha grei ku nos por krea energia, no, ta traha bòm pa mata hende. Despues di ainda nan a bin ku e sistema di bòmnan biológiko ku ta kousa ku nos ta ta bai krea malesanan òf virusnan, anto esainan ora nan skapa nan ta bira loke nos a haña ku ami te awe sigur sigur ta konsiente ku ta bisa ku e kos aki ta algu ku man made e tabata ta nan a faya usando naturalesa pa hasi kosnan malu nan a Nos ta tur a kòrda, nos tur a bai skol, nos kai un tiki kos na skol, bo ta kòrda e temporada di e nos ta bisa e e e kon nos ta bisa e morto negro, ke men e black death òf ta kon nan yam'é ku tur e kosnan ku ta tin na si tempu di pero esaki a bai mas leu a bai te den añanan si di kosnan medievalnan ei kaminda ku e kos a mata mas ku mitar. Di e poblashon konosí e tempu, pasobra nan a deskubrí ki banda ainda. Pero si e ta man-made e tempu? Si. Si den Si e ta man, berdad man-made e tempu? No, si e ta man, esei mi ta bisa ku naturalesa tin su momentunan i tin su krelnan ke ta manifestá pa ekis motibu. Pasobra einan tambe e kos el a sali di e pais China. Tur kos nan ta bisa. No ku mi ta kulpa China ku te ta kere, no, pero esei ta e parti kon naturalesa ta ta p'esei nos mester konosé, biba kunele. Anto cuida nos mes di djele. Mane bo a menciona un punto hopi importante. En bes di traha cos riba costa cu nos sa cu laman ta lanta e por haci daño, laga nos traha un tiki mas leu. Laga nos traha un tiki. Si nos casnan, nos ta mira nos casnan no ta asina fuerte, laga nos busca e tecnologia, e conocimento cu nos tin pa crea sistemanan mas miyon, mas habitabel pa nos mes, pa proteha nos y nos famianan. Ami asina mi ta mira. That's it. Mi ta kere bo tin rason. Nan a kuminsá un kaso kontra e estado hulandes, ma wak kon esei ta desaroyá. Djamarsa nos ta tin nos programa liber. Djarason nos ta tin Hennyson Timan. Djarason no? Si. Ayera ta ki nos ta tin yu? Ayera si, ta bin. Hennyson Tielman ku a duna su punto di bista for di oposishon. E ta preokupá ku loke e grupo ta hasiendo na Na Sint Maarten, segun e ta cambio di structura estatal. Daisy Coffie den den entrevista bisa cu no ta mishi cu structura estatal. Ainda Hennyson ta kere cu si. Daisy nan ta cla, den e sentido mi ta mi ta usa Daisy o Daisy ta presidente di e comision. Pero mi a comprende cu ya bestuurscollege su miembronan a yega Bonaire, no, lo yega Boneiru awe. Estunan di Eilandstraat lo yega djalumingu. Nos lo tin un purba tin un programa djaluna kaba ku nan pa nan bin konta pueblo kon a bai pasobra nos ta hasi distinshon den kua kua gobièrnu kua koló ta sinta. Nos ta ei pa interkambiá ku tur i kaminda mester kritiká ta kritiká nan tur. Ayera ami a keda. Kon bo bisa? Agradablemente sorprendé un proyekto asina bunita ku señor Adelie Jansen di Bonaire Holding kombiná ku KVK, eigenlijk nan di holding a presentá, KVK mas e parti di e e kompetensia pa wak ken ta bai reuné. Hopi tempu Boneiru. No ta tin parke. Mi ta kòrda e promé parke ku ta tin na Boneiru tabata ta den Kaya Grandi, banda di Simon Bolivar no. Despues Dufi a kuminsá ku un, despues nos ta tin esunnan den bario bei par di Tamarijn etcetera i despues a bini esunnan den Rincon banda di kas di defuntu Kabuya. I despues tin tambe ora nos tin e ta parke pero tur loga tiki sentral ta Chico Gulu. Chico Gulu. Nos tin pa riba riba pa dos Zaragoza anto den stasi den stasi tambe tin un. Pero mi ta kere un parke di rekreashon ta sumamente importante den bida di cualkier comunidad. Dicon? Ta bon pa hende comprende. Hende no ta biba solamente den un cas, den un dak, etc. Ya hende a desaroya di tal forma cu den un bario e mester ta un desaroyo integral caminda provisionnan di recreacion tambe tin. Mi ta bay otro provision awor aki so esey nos ta combersa, pero provisionnan recreacional ta hopi importante. Pasobra si un hende ta den un bario biba mil, 2000 kas riba otro, ke mucha hòmber òf e mucha muhé no tin kaminda di bai rekreá pasobra ta riba otro, ta opvio ku lo sali kosnan ku bo, si, depreshon òf kos, laga mi pone den un palabra kosnan ku nos no ke pa sali, sea ta kriminalidat, sea ta depreshon, sea ta komportashonnan ku nos no ke, etsetera. Dus rekreashon ta un parti esensial den bida di hende. Pa e por deshogá su energia, su tur loke tin di mas. I tambe deshogá loke Eddie ta kaba bisa ora, kisas preokupashonnan, strès. Anto e ta konta no solamente pa mucha chikí, e ta konta pa hende grandi tambe. E e hòmber, muhé ku ta biba den di terser fase kaba ku penshon, penshon pordon, ku ta preparando pa bai den otro mundu, laga mi asina, tambe tin derecho i di haña un distraishon den su bario, ke por sinta kòmbersá, ke sosialmente e por move. Dus, mi ta haña e idea, esaki ta un sentral, no den un bario spesífiko, e ta sentral, mi ta haña un idea ku mi ta aploudí enormemente. E ta bunita. Enton, despues di esei, Eddie lo bisa su opinion riba esei, nos lo bai. E tema djawe ku nos por habri tambe pa pueblo kompartí ku nos. Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi, Edu Zaragoza. Dal bai. Tende ki, m'a keda masha desapuntá ora ku Hennyson ta sintá serka boinan. E no a kontestá bo. E no a kontestá. Anto bo no a pidié p'e kontestá tampoko, pasobra e programa ta di bo. Anto abo mester a bis'é El a hasi un pregunta, e promé pregunta bo no a kontestá, kiko ta bo kontesta? Pero bo tambe laga mi na kaya, pero mi di laga mi yama awe, anto pa nos wak si abo mes por splika pueblo di Boneiru kiko ta hipokresia. Pasobra loke ku Hennyson Tilman tabata ta sinta hasi nan ei ta un hipokrita grandi. Ta p'esei mi a bis'é pa e splika pa pueblo komprendé ki ta pasando. Mi no haña sosten, anto awe ta turno liber, mi di laga mi yama, anto awor mi ta pidi abo mes pa splika pueblo di Boneiru kiko ta hipokresia, mi ta sinta tende kontesta. Pasa felis tardi. Hipokresia ta mester simpel pa kontesta, anto e ta konta pa tur hende, e ta konta pa mi tambe, e ta konta pa bo tambe. Fingi loke no ta. Òf hasi un kos awe. Ku ku mañan ta otro, òf akusá un kos di un hende awe, anto mañan bo mes tambe ta den dje. Dus, hipokresia ta ku si ta presentá bo mes komo esun di mas limpi, mas korekto, mas íntegro, anto despues ta resultá ku bo no ta. Anto e ta konta pa mi, e ta konta pa bo tur. Awor, Bo por, bo por, abo komo Abel komo bo a puntr'é, e no a kontest'é, kisas bo bo por, bo bo por us'é bis'é tende, abo no tabata íntegro pasobra bo a bisa ku no tin niun problema ku e tènt di bo bo señora, anto a resultá despues ku bo no a konta tur, duna tur e informashon. Esei, oke. Den otro banda bo bisa awe bo ta ataká bo kontrinkante polítiko pasobra tin asuntu di laken di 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 Maria Dal. Ta hipókrita pasobra bo mes ta aden. Pero otro manda ta por bisa tene abo ku ta atendé ku e problema di laken, ataká mi tur aña abo ta den un problema di laken. Dus hipókrita òf nan pone un tiki mas general. Fayo di hende tur dia nos por bisa otro. Dus mi ta kere ku ya e no a kontest'é pasobra kisas e diskushon lo a bai mas leu. E asuntu di stukken perdí, mi amigu, laga mi ta hopi stret ku bo den esei. Nan a gaña nos, gaña abo, gaña nos tur. Niun stukken ta perdí. Punto ta ken ta saka e stukkennan. Awor nos tin un un gobièrnu ku ta hiba oposishon, nan tin entrada, nan tin outoridat den tur departamento. Si mi ke ta honesto ku bo, nan saka e stukkennan pa nos mira bo. Pasobra James Kroon lo por saka e stukkennan mas. So en t'ei. Nos no por exigí esaki. Gezaghebber Richard Hart no t'ei mas. Nos tin Nolly Oleana awor, nos tin tres diputado ku tin tur entrada den e kaso aki di RNO ku ta kaminda e suseso a susedé, mi ta sostené bo 1001% pa e stukkennan bien lanti. Awor, bo por hasi dos kos, bo por laga e gobièrnu nobo aki bai konsentrá su mes riba hika tur energia di buska e stukkennan pa abo ku mi haña korektamente e satisfakshon di kiko realmente a pasa, pasobra e rapòrt ku a wòrdu traha nan por bien skere tir'é den prulebak. Òf bo ta bisa tende, pone un grupo di hende traha riba e parti, laat mi yam'é, negativo ei, bai busk'é, pero e gobièrnu abo por fabor sigui traha na fabor di e pueblo aki. E pueblo mester ku sigui bai dilanti. E pueblo di Boneiru no meresé p'e keda stanká Pasobra esun anterior a faya cu den rotonde. Mester saca e fayo si, shen shen. Completo completo. Pero e mester sigui traha si. Tin hopi problema cu e pueblo awor aki ta confronta cu nos desvia y bay gasta tur nos energia riba cosnan robes cu a sosode den pasado. Pasobra bo no ta logra tog. Bo ta bay sin bo sa cuatro aña pasa, anto abo mes. Ami mes, ku kisas ta simpatisá ku e gobièrnu aki, esou sinta aki, un di nan, sea ta Daisy, sea ta Demokrat o sea ta Cyril Vrolijk, lo tin haña e spil nos dilanti despues kuater aña nan hasi nada. Nan a solamente gasta energia pa kore tras di e buska e stuk, etcetera. Mi e ta spiritu, pero buska e stuk. Nan nan tin ku hasi e trabou tambe. Mi ta kere ku bèrdat nan pa transparensia. No solamente e stuk, tur loke a wordo a sosode ku nos a kalifiká komo mal gobernashon ta bale la pena pa Konseho Insular den un debate riba e temanan ei. Mi ta papiando di Chogogo, mi ta papiando di vergunning, mi ta papiando di ledlamp, mi ta papiando di di tur loke nan a trese durante e temporada durante e oposishon. Ta bon pa nan pone un komishon, mi sa kon nan ke hasié pa busk'é, pero e gobièrnu mi ta haña ku mester dun'é e oportunidat p'e traha. Pasobra tin hopi, aki rato lo bo tende, tin hopi kos ku si nos no paga tino, Boneiru ta kai den un kos ku nos no ke. Anto ta e gobièrnu ku nos tin awor aki, kisas mañan otro, nos mester pone preshon riba dje p'e goberná. Si e no goberná, Boneiru ta kai den problema. Anto goberná di kurason, Ebert, no ta nan, e diputadonan ku tin aktual en todo kaso, no mester bai kore bai wak, nan tin ku bai kore tres stuk. Nan pone un komishon, si nan ke nan hinka abo kume aden, nos ta bai kana dia aden dia afó bai buska e stuknan te ora nos haña nan, pero nan goberná e isla. Ta spera ku mi a kontestá bo asina. Eddie, Mi ta kaba ku e palabra ei. Mi ta kere ku mester a yega ora na Boneiru pa goberná. Boneiru ta konfrontando kosnan grandi ku mester tin lidernan sintá aiden ku ta goberná e pais. Un dje un dje kosnan ku sigur sigur tur kaminda ayer mi minister a duna entrevista na Kòrsou, na Kòrsou e ta krea No problema, e ta krea espektativanan straño ku si nos no balansá nos desaroyo integralmente, dus no unilateralmente, no solamente sindikato tin un interes di defendé, ta interes di su trahadónan. Dunadó di trabou tin un interes di defendé, ta p'e hasi ganashi pa su invershonnan ku e ta hasi. Gobierno tin un interes pa tin pas laboral, pa tin un desaroyo balansá den su komunidat, pa ekonomia ta krese, pa nos bira mas próspero, nos gana mas sèn, nos por biba mas, nos kalidat di bida bai laria. Pero kada un por hasié riba su so, nos no ta bai, nos tin ku hasié huntu. Anto mi ta, anto den e kuadro ei mi ta kere a yega e momento ku. Por ehèmpel den henter e asuntu di minimumloon ku sosial mínimo ku a yega e momento ku gobièrnu goberná. M'a skucha un programa na un radio anterior di dos hende ku tin años ta traha den e ramo ei di kontrolá preis etsetera. Obviamente kasualmente un pida chikito ami ku mi kasá tambe riba loke nos a kumpra ayera kompará ku un kos ku nos a kumpra antayera. Nos por keda yora. Nos por keda grita, bisa si, ma ayer e bolo tabata dos dòler, awe ta sinku dòler, anto e ta pa motibu di minimum loon. Tur sort di kos nos nos por krea. Echo ta ku nos tabata biba gran parti di nos pueblo den pobresa i a lucha pa saka e grupo abou ei sak'é dilanti. Mi no, mi ta, mi ta kategórikamente mi ta rechasá hendenan ku ta pensa ku mester a laga nan kede nan, paso ta dor ku a hisa nan sèn, ta un kos masha kruel mi ta tende, ta dor ku a hisa nan sèn, anto pan a bira mas karu. Mi ke men un abuso di mas grandi mi konosé den mi bida. Pa un hende razoná, pasobra a saka un hende fei pobresa, bida bira mas karu. Ke men, bo ke pa hende keda biba den pobresa, den fièrnu, ku kandela di fièrnu, ku Satanas, ku tur su kola rondó i dje, pa abo si sigui biba bon? Come on! Lanta fei soño, anto kuminsá biba un bida di stima bo próhimo meskó ku bo mes. Si bo ta stima bo próhimo, kuminsá kere bo meskó ku bo mes, ku abo ta biba den un manera desente, bo tambe mester por deseá Pa bo próhimo biba den manera desente. So ta bo bisiña e ta. E por ta bo tanta. E por ta bo wela. Bo no por ta asina kere ku e rikesa ku tin na Boneiru ta bo so tin ku probechá di dje anto sobrá biba den dje. Dus, esei ta number un. Number dos, no tin ningun motibu te den momento aki ku nos ta kòmbersá pa hustifiká Pasobra prijs di sueldo a subi cu ta subi prijs di cosnan asina drastico. Cu nan lo tin cu subi un tiki? Si. Pasobra e gasto nan a bira mas alto. Mesco cu ora cu coriente subi, ta subi prijs. Dueño ta reclama. Awor ta dicon pasobra mi ruman ta bay gana un tiki mas cen, nos ta reclama cu ta su falta cu e ta gana un tiki mas cen, cu e bolo a bira mas caro. Come on! Para ketu sera wowo reflekshoná. Anto awor nos ta yega e kaminda meta. Mi a bisa, gobièrnu t'ei pa goberná. Ta den gobièrnu di Boneiru su man, den gobièrnu di Boneiru su man, ta importá mi kua su man pa perkurá pa e abuso ei no tuma lugá. Anto e abuso ei, kon e ta e por perkurá pa e no tuma lugá? E tin lei. En ta tampoco pasobra diputado A no ta gusta comerciante A of e ta gusta comerciante B. Para un rato cu e telefon mi ta bin bek. So atrobe e cay sigur ta un hende ta yama. E tin cu sòru pa usa dentro di ley, dentro di nos democracia, na prome lugar papia cu e hendenan cu ta atende cu producto y siguientemente mescos cu e ta usa ley cu si mi viola ley di trafico e ta dami but. Pasobra si mi no biba e leinan di tráfiko, e tin e tin den su man pa leinan di komersio. Komersio no tin libertat pa hasi loke e ke. Ta par mará den lei ku si komersio hasi kos dimas, gobièrnu ta korigié. Si go si lei si esei ta un di e puntonan hopi importante otro simana nos lo trese e dos personanan ei bek aki den. Dus laga nos bai for di e punto di bista tur hende tin interes pero unu no meskos ku ama bisa ayera no ta mi trabou di di saka tur lechi for di e baka ku aweró e baka no tin e tete di e baka ta asina seku ku mi tin lechi mas. Ki mi ki komparashon mi kier hasi? Mi por mata e kompania pasobra mi ke duna mi trahadó òf esun ku mi ta representá sèn awe, pasobra mañana ku Dios ke e kompania un t'ei, anto ku tur e sèn ku mi a logra p'e, e hòmber tin trabou, ke mi mi pala mi Nan bai mas leu. Si. Mi meta ta garantisá trabou i garantisá kontinuidat di trabou. Anto den e garantisamentu di trabou i kontinuidat di trabou e ta fluktua. Ora ekonomia ta bon, kompania ta bai bon, dun'e dun'e hende mas sèn. Ora kompania ta bai malu, trahadó ta karga ku e malesa di e kompania pa e pa e por sigui haña pan. Ta asina bida ta drei. Para ketu kuminsá pensa komo Boneiru, Bonerianonan mas sano. Stòp di kuminsá mesora bisa, ah ta pasobra nan a subi sèn. Ki nos ta biba den dje? Pues, nos lo bin ku den Eddie mi sa ke bo pensamentu ta riba esei, pero esei pa mi ta un preokupashon ku mi ta tende. Si paso bo sa a subi sèn di e hòmber anto p'esei ku bol a bira mas karu. Dus mihó bo sa laga e hòmber muri numa e muhé e machi muri numa ku pobresa na kaman. Bo sa loke bo ta trese dilanti no ta bèrdat, so mi tambe ta haña masha masha reakshonnan i den forma ku bo ta bisa ei 99% ta ku ta pa falta di e kos. Mi di ku nan e no ta pa falta. E ta e falta ta sinta kada ami ta mira kada un di nos personalmente. Pasobra si mi ta biba laga bisa ku 500 dòler pa luna, m'a biba kuantu aña. En ta e miyon sistema. Abo a lucha lucha ku yuda tur kos nos tur sa nos tur a yuda huntu den un forma kasi uní, ami ta bisa kasi uní. Nos a logra ku a bin komprondé pasobra esunnan ku ta tin e koi na sa ku e koi no ta korekto. E mester duna un miawa. Awor ta papia ku hende gobernashon. Esei ta gobernashon sano. Anto nan mester hasiel. Abo si e persona no ta e persona mes no ta korigí su mes. Mas beba tur e tempu ku esei despues abo kos ta bira otro. Su tempu a kana bai. Kosnan ei. Anto ki ta pasa? Mi ta bisa, wak, ami tin ku regla mi kosnan. Si mi haña algu mas aserka, si mi ta por biba kesaya, anto esun ku mi mester wak, kiko mi por hasi ku nele ku ta mas esensial pa yuda e tiki ku mi ta tin, ka bira hopi awor, pa mi kontrol'é i pa mi bai ku nele. Anto ami tin ku dirigí esei. Mi por haña e sènke anto mi ta bai kasino kuné. Mi por haña e sènke anto mi ta bebe ron kuné. Mi por haña e sènke anto mi ta bebe kumpra droga kuné. Bo komprendé? Anto, anto ta esei ta e parti ku ami ta mira den henter e total aki. Danki Eddie. Nos tin oyente na liña. Oyente bo ta na liña. Sí, hallo, bon tardi. Oyente bo ta na liña. Bon tardi. Hallo, oyente bo ta na liña. Bon tardi. Ya, dal bai. Sí, bon tardi, bon tardi na bosnan tur, un felis weekend. Mi ta bisa asina ki esaki ta un opinion, pero e ta konta pa nos tur riba e mundu aki, den e desaroyonan ekonómiko, finansiero ku nos ke biba ku e kosnan ku nos mes ta inventá i traha pa nos por akomodá nos mes den dje pa hasi nos bida mas fásil. Wak, esaki ta un opinion, asina ki e opinion ta. Norwin, Tur hende, well, nos tur ta kometé eror, nos tur ta hasi fout, nos yun ta santu. Pero e problema ku nos tin den e mundu aki i na Boneiru, nos no ke koregí nos erornan i nos no ke wòrdu koregí. Pasobra ora bo wòrdu koregí òf koregí e erornan ku nos ta hasi den un komunidat, anto einan bo ta krea espasio pa tin prosperidat, Un balansa, un bida honesto pa tur hende. Pero si nos ke keda den e mundu di pensa negativo, hasi kos negativo, aparentemente algun hende ta apoyá esonan negativo pasobra nan no sa mihó, pasobra asina e mundu ta drei. Hende ta alabá kos malu pasobra e no e no sa mihó. Anto esunnan ku sa mihó ku ta kos malu ta trata di koregí den un forma krítiko. Anto e ora ai nan ta tuma esun komo krítiko malu. Nan ta bisa te ta fout, anto esun ku e kulpabel mes te sai te e salbadó, te sai te bo. Anto ku nos siña koregí kosnan robes di kada uno di nos, ante e ora ei nos ta haña un komunidat, nos ta kria un balansa, pasobra bo ta papia a base di preis a subi, bo ta papia a base di a hisa e entradanan di e hendenan. A bin un problema pasobra bo mester a bisa ya ta culpa a base di hisamento, prijs a subi, pero e cos ta nos mester coregi cos ta robes, e un cos ta robes dice ta malo e ta robes anto e ora ei nos ta cue e caminda corecto, habri espacio oportunidad pa caminda corecto, pero nos ke keda biba den mesun un sistema Ku ta malu, ku hendenan ku ta malu den e sistema ku ta drei pa generashon pa generashon drei den e sistema, aparentemente e pueblo, e mayoria ta sali perhudiká pasobra e ta para bira un sistema di hendenan pa generashon pa generashon ta keda drei den e sistema, ai otro ta muri otro ta bin, anto e pueblo mes ta keda perhudiká. Laga nos kita koregí. Nos mes ora nos hasi kosnan robes i koregí e otronan tambe hala nan atenshon ora ku nan ta fout bezig, nan ta hasi kos robes pa nos tin un balansa den nos komunidat pa un bida sosial. Danki boy. Nos tin oyente mas aki? Ok. Bon. Den e kaso di prijs mi ta papia di ku nos a korigí un sistema ku diestres aña tabata bai robes. Esei nos a korigí òf esei nos a lucha pa korigí i si nos no ta tin rason nan lo no a korigí. Pero aparentemente no hende tin problema ku prijs ta subi. Ku den binti por siento di hende nos nos ta mira nan bisto ta bira multimilionario riba nos isla, anto aya banda un grupo grandi ta creper bai atras bai atras barionan manera Antriol, Rincon atras ta bai rumannan. Ami di 47 aña biba na Boneiru. Mi ta mir'é ku mi wowo tòg. No ta kos ku un hende a bin konta mi. Ami ta eksperensi'é. Mi ta top'é riba kaya. E hòmber ku ta pará i bisa mi, Bin kome. E mama ku ta bisa mi anochi, Mi a lanta mardugá pasobra mi no sa kon pone pan riba mi mesa. Ora mi bis'é, tur hende ta bisa mi, No, awor a bin hulandesnan a bin investigá. A papia, a yega na e mesun konklushon. Oyente bo ta liña. Nochi bon tardi. Dal bai alivio. Ah, awor mi tende papia tocante probesa. Ah, mi ke cu mi tin rami e papia cu nochi over e asunto di e probesa. Si. Ma cu mi opinion, Boneiru no tin probesa. E probesa un palabra hopi grandi. Probesa a mi trae manera na Haiti. Ainan na e lugar tin probesa. Ora cu wak noticia di Haiti, Cuanto bo ta mira muchanan, casi mente ta wesonan ta, nan tin awa, nan no tin cumina. Ta corecto. Nan tin pobreza. Anto akinan ami ta haña en bes di no usa e e palabra pobreza, nos usa e palabra na Bonaire cu hopi cas di famia a den necesidad. Ok. Esey segun ami ta un mion palabra pa nos usa. Mi ta aprecia. Danki nochi. Mi ta aprecia bo ta hacié. Mi ta mi ta contento cu el a splica mesora kico usa. Pasobra mi tabata bay putr'é, mi ta verwacht bo ke pator hende na Boneiru tambe ta ta weso so, peor e numa papia di pobresa. Mi ta contento y mi ta aprecia Alipio cu a bisa nos usa otro palabra. Ok, si nos usa esun den necesidad, mi ta bay y diablo padilanti, Alipio cu bo conseho, mi ta gusta tene conseho y us'é. Pakiko tin hende ta pretendé ku si nos yuda un hende den nesesidat, ku e otro ku tabata gana sèn mester sigui gana mesun tantu sèn pasobra nos a yuda esun ku nesesidat? Tambe, de fakto, nos ta papiando e mesun lenga. Awe. Tin hende ta rabiá, ta zunda. Awor e wende yega bisa mi, pasobra nan a tende ku nos a firma seo ku Koeiman. Tende bon ku hende ta reakshoná. E ta bisa Koeiman por pag'é, pasobra hende ku ta gana sueldo mínimo ta bai gana sinku shen dòler pa luna mas. Anto si tin dies hende eiden, anto e ora e ta 5000 dòler pa luna. E tin rason, ta 60.000 dòler pa aña. Ta berdad, ta un kos grandi. Pregunta ku bo tin ku puntra bo mes ta, Promé ke meneer haña sinku shen dòler pa aña, pa pa luna ei, kuantu sèn a gana riba su lomba? Mi mi ke bai p'e bai tròp bèk den historia. Esklabitut moderno. Si, si, bai den historia. E koko tin pará na seit aya, seit. Ta seit nos ta bisa bon pa bon papiamentu boneriano. Ku yama Salt Company. Promé ke ta Salt Company. Riba lomba di ken nan a bira a bira milionario? Ta riba lomba di e trahadó dor di pag'é ménos laga e bis kana pia abou den e salu yena ku skòp e salu den e krewa hib'é na saku ku su salú. Laga nos komprondé unda e balansa ta no rumannan. Promé ku nos kore grita, Sí, pero awor mi por drei, mi por drei Salt Company mas pasobra mi tin ku paga e show mas tantu. No, shownan. Laga nos kuminsá puntra nos mes ku tabata hustu e manera ku tabata trata e trahadó pa duna su labor ocho ora pa dia, shete dia pa siman òf sinku dia pa siman. Anto ku loke e tabata haña e por a biba kuné. Kompará ku loke e tabata produsí pa abo. Ta biba den luho, ku yate, ku, ku. Dikon abo si tin yate? Dikon abo si por drenta den mesun supermerkado, abo si kumpra tenderloin, anto esun ku ta traha pa abo tin ku kumpra aros, kumpra funchi ku webo pa kome. Kuminsá pensa. Oyente bo ta lia. Nochi Eddie y Boy. Nochi Busano. Ta Boy. Scuchando boso nano. Kòrda bon, e lei ke a wòrdu duná na hende. Rònt mundu e lei ke a duna, bosonan bai i bosonan mes manda. Boso mes, mi ta hasi bosonan liber pa boso mes disidí i deshasí. Pasobra mi ta bisa bo frankamente anochi, ta nos mes mester yuda otro. Ta p'esei nos tin un gobièrnu. Ku mi puntra bo nochi, nochi, kuantu hende ta bai kobra onderstand? Mi ta tende bo ta bisa a usa, a a hisa salar. Ta bèrdat, sinku dòler, sinku sinkuenta, e pobre hende no por a biba nochi. Ko serio, pasobra kiko ta pasa ku komersiantenan si tin merkado liber? Komersiantenan si ta deshasí i hasi. Anto aki mi ke yega, mi no ta tende ningun de gobièrnunan papia asuntu di eduká e pueblo. Semper ta hisa benta. Wak bon, elekshon bo ta henan ta kana na porta di tur hende, ta buska voto, ta buska poder. Pero ora nan haña poder, nan no ta aktua. Ja. Oké. Mi ta keda teki na Mi ta anochi aprecia pasobra mi bo. tambe Ba, ke a yega, duna ma yega n'e punto. otronan chèns. Eh, Pero Andy, mi eh. ta pidi e gobièrnu aktual. Mi sabi ku ta wòrdu boso nan sinta. Pero kuminsá na eduká nos pueblo. Kòrda bon, e poder ta den boso man. Dios a duna Boso na e poder, el a bisa, no yora pa mi, pero yora pa boso mes. Masha Ok. danki. I mi mi ke kuminsá splika esei. Gobièrnu so no por eduká un pueblo, pa kuminsá. No lag'é den su man so, pasobra e no ta bai. Gobièrnu tin ku goberná. Anto ki ke men goberná? Goberná ke men tuma e desishonnan ku ta faboresé bo pueblo kompleto sin hasi distinshon entre rasa, koló, rikesa, pobresa, etc. Ke men ku tur bo komunidat ta drei den un forma harmonioso. Edukashon ta kuminsá na kas, serka nos mes komo mayornan, ku kosnan simpel, bon dia, kon ta? Kon bai, etc. Edukashon ta sigui na skol ku bo ta haña konosementu, edukashon ta sigui riba vèlt di bala, kaminda bo ta haña disiplina, mi ta mi a bisa vèlt di bala e deporte, rekreashon, disiplina, kaminda bo ta kuminsá siña karga responsabilidat pa bo aktonan. Esei ta e, nan yam'é kòrtiku bisa e siklo di edukashon. Esei, esei ta un. Pero di otro banda bo atrobe mi ta bolbe ripiti, den tur pais, anto ami atrobe mi no ke zona komunista ni sosialista ni kapitalista ni nada, den tur pais, kual sea ku bo ta, tin tres forsa ta traha pa e pais ei por funshoná. Ta e forsa di kapital, sèn, e hende ku ta bin ku sèn pa hinka den un komersio ku e intenshon pa saka sèn fe dje. Ta e grupo ku ta duna labor ku ta bai funshoná komo trahadó pasobra e mes no tin sèn. Dus e ta bai traha pa e otro. Anto e ta bisa e tene shon, mi ta ofresé bo mi labor, anto bo ta paga mi p'e. Anto e di tres ta e gobièrnu ku ta regulá henter e e sistema ei. Anto gobièrnu su trabou ta pa e, a laga gobièrnu banda un ratu, sindikalismo su trabou ta Pa evitá, ta esei el a nanse p'e, evitá eksplotashon, abuso di e klase trahadó. Anto kon bo ta abusá di e klase trahadó? Na mil i un manera. Bo ta bo ta papia malu ku den na trabou, bo ta dun'é sirkunstansianan ku e tin wc p'e bai bai tualèt, e tin un kantin p'e kome, esei ta sirkunstansianan na e trabou mes. E tin transpòrt p'e bai yega su trabou. Pero tambe bo por abusá e trabou dor di paga su labor bou di preis. Ta meskos ku Eddie ora ke bai piska, pakiko e ta pone e preis di e piská na 12 dòler? Pasobra e si sa ki balor e piská tin. Kiko el a hasi pa el a kue e piská ei pa e tres'é te na kantu pa ami por kumpr'é esei kashé? Awor si ami bis'é, Nò, bo tin ku duna mi e piská por nada, un tur abusadó mi ta? Òf bisa mi, Duna mi e bei preis, ku mañana Dios ke mi ta mira e ta kana rònt, mi ta mir'é ta pidi un florin pasobra e por kumpra gasòil. Pasobra e preis di e piská no yega pa e kumpra gasòil. Laga nos kuminsá komprendé kiko nos ta bezig kuné. Anto esei ta e edukashon ku ami ta purba duna via di radio. Mi no ta kontra e komersiante, pero mi ke pa e kos mester ta hustu. P'esei mi a bisa tambe, mi ta kontentu ku den e kaso di Koeiman, ta Koeiman mes A bini ku e pasobra e mes a realisá te si mi duna Joe sinkushen dòler mi por laga Sara keda riba e mesun salario. Oyente bo ta alia. Nacho bon tardi. Bon tardi mi amigo. Wanneer Alipio bisa wos ei ke nan nesesidat, ke nan di kas ku tin nesesidat. Pero kiko a pasa hopi biaha awoki nos a papia riba oumento di sueldo ku tur e kosnan. Un biaha bai un kurso e dosente splika Ba gana mil mil dollar awe, mañan ba gasta mil dollar, mil dollar no ta yega, mañan no ta nau 2000 dollar, ba yega 3000 dollar, despues tampoco e no ta yega pasobra bo no ta bay tene cuenta ke mende ku bo ta gasta mil ba haña 2000, bo ta bo ta bo nivel di biba. Pero esei Eddie a bisa, pero esei Eddie a bisa trempan, Eddie a bisa bo ta biba ku 500, bo haña mil awo, Kuminsá, natural, bo ta haña un tiki mas sèn, pero no bai malgastá bisa bo di siku shemi den biba den grandi, pasobra e no ta bai. Pero ta esei ta e problema, hopi biaha ku ta manera Eddie a bisa i ku mi a bisa dame, ku hende nan mester siña manehá manehá nan plaka. Si bo ta gana 5000, bo por haña dos tres 2000, bo por bai hasi bo nivel di biba na na 3000, tò? Bo mester por tin un reserva. No, chi otro un punto, no? Ami no sa ku e lugá ke kon Boneiru su leinan ta, ma pero tin hopi kos a pasa ku a puntra un mes kon por ta posible ke kos nan. E golfkarnan ku nan ta hür ei, e kos nan ta kore mas ku kuarenta kilometer, pero nan tin un number plat ku ta kore riba kaminda públiko i ta daña, ta stroba tráfiko dami. Por alin kaminda Rincon den biaha maña dies pa diesdos di kos nan e trae otro a stroba tráfiko. Otro un punto ta. E stèpnan ku tin bèrdè butá na tur skin di kaya ei. E hendenan tin, mi sa ki handhaving a hasi òf nan tin pèrmit pa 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 pone e kona einan ei, pasobra ta riak tereno públiko nan ta. Pasobra e dia ku e aksidente pasa banda di Santana e famianan a butá un baiskel a bai bai kit'é pasobra pa lei no mag. Awor mi sa ku esun aki, ami a puntra mi a puntra mi sa ku esun ai si. Tin permit ku nan por buta nos stèfnan den nan koe negoshinan na tur punt di kaya ku tin. I mi sa kon e lei ta, ata ki tipi permit no tin ku nan por hasi kos ei. Bon, mi ta skucha. Bon, Fermin, masha masha danki pa bo introdukshon. I mi ta kere ku ami loke mi por bisa di kosnan bo a trese dilanti e ta bèrdat, pero atrobe ta nos mes, nos mes personalmente, Nos, e ta bunita ku nos ta reklamá, pero semper bia nos mester bini ku sierto posibel solushonnan. Tin leinan, e loke bo ta bisa den golfkarnan ku kosnan ei, pa ami, mi, mi ta bisa lo mester tin un lei, pasobra si polis no ta kontrolá nan, esunnan por nan e banda di kos kon manera e bais ku nan. Si nan lo mester tin un pèrmit, dikon polis ta kontrolá, dikon handhaving ta hasi nada, pero mi a bai mas leu ku bo. Shushi, Den bebouwde kom bo no por tin un garage anto pegá na un hoofdweg of bo por kue auto bieu bota einan desmantel'é anto laga e para einan stroba e pasada na e movimentonan ku tin. Bo ta pone poko baranka ku kosnan aki ainda anto un hoofdweg bo kaya Principal. Kaya principal. Anto bo ta papia cuenta ora cu ami a ruim op un kope un kandela chiki pa mi kima un tiki shushi mesora handhaven ariba di mi cu polici bario cu polici kico ambiental cu tur co. Anto mi a haci'e pa malu. Dicon mi a haci'e pa malu? Pa mi wakanan bini anto ora pa mi bisa nan. Dicon ami si antes un di miles miles di aña ta pone cos stroba cria djaka daña henter bo cos bo lugar anto Un ta tuma medida kon dus, kiko mi a bisa hopi, nos tin un wild west. No si nan sa usa e palabra, un republika di banana. Dikon? Pa e mesun kos ku nochi nos tur sa, e gobièrnu ku nos tin no ta goberná. Asina e palabra ta. Anto un bieu yega bisa mi, bo sa dikon un riku ta riku? Pasobra tin hopi sèn pero e ta biba manera un pober. Anto bo sa dikon un pober ta pober? Pasobra e tin sèn e ke biba manera un riku. Ta asina ta, ta asina ta vice versa. Tambe ko, tambe ko e ponencia di di Jesus. E ta bisa e proménan lo ta e últimonan, anto e últimonan lo ta e proménan. Anto ainan bo ta e kaso kaminda ku e proménan Ora ku e ultimonan haña mas sèn òf igual sèn ku nan, anto nan ke reklamá nan, bisa, Kon e doño mester bai duna nos algu mas. E doño di, No, mi a kombiní ku boso ku esaki. Òf nos tin traha un otro afsprak. Oyente bo ta lia. Anochi bon tardi. Tende aki, mi ta skuchando pero bo sa tin sierto kosnan mi no ta komprondé. Bisa. Por ehèmpel, nos kueno, nos kuen Boneiru ta shushi. Sí. Masha bunita. Kue Gezaghebber su kas bin pariba, tur e container dikon a pariba? Gezaghebber su kas bin pariba? Si, ah si, m'a mira na ayera, si. Juist, ki motibo bo ta den bou, bo ta bai ku nan, anto laga e kaya liber? Pasobra hende por kaba soy. 100%. Ami ta komende ku nan. Pasobra ami ta magina mi si bo ta bai baha un container riba kaya publico un hende ku ta autoridad mester sa. Esei ta number un. Anto e ta bisa bo bo tin permit pa bah'é, anto mira ku despues un ora ku bo a kaba bah'é kita efo. Korekto. Pero aparentemente na Boneiru tur hende ta hasi loke nan ke. Si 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 si. Anto mane e loke bo bo ta bisa ku e bike nan a wak camino. E kaidanan bai pafó, bai kuete playa, kanti awa, muta kune para ken ta doño. Mi tin mas yeu? No, bo no a punta, mi tin mas sobre un. Kua kua einan bisa bisa pasobra mi ke bo bo kos a kibra un rato dame un bia mas. No, e baisanan pone kanti kai no, e e baisanan pa kore ku. Ah, e bai, si bo tin wak kue un, pero e problema ta ku bo por kore, bo por kore pasobra bo tin tira sède. Ah oh, ta siedra! Danki Jehovah siña mi. Bo he, bo bo. Bo tin ku kore tira sède, pasobra ora ku e sèn kaba e ta e ta kore mas. Ah ah, ok, basha danki, bon, bannan bon hende. No pa morte si no. No, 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 no. Bisa maya, ata mi ku bo ta kome bakoba ya de oro. Si, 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 wala. No, no, si, danki, bon tardi. No, mi ta, mi ta comprende si bo ta bisa. No, ta great, no, mi great, hopi bon. No, pero ese ta un problema nan, pero ese tambe e dos compañeronan na na radio, otro colega bisa, ta pa loco. Un e ta bai segun comerciante, e ta bisa comerciante dicon e banana a subi cuater dollar. Si, pero lo te cu tu con lo bila calu. E di si, tu con lo bila calu, anto e meneer cu ta traha pa bo, cuanto bo ta pag'e? Silencio. Ke men abo si ta usa cos a bira caro pa bo subi bo bo subi bo cen, pero e trahador si tin cu keda pa pensa con bira caro. Ami tin gana di sa su cos a bira caro poco poco si, pero mi ta keda straño ta paso. Cosa e hendenan haña algo mas cu nan tin derecho riba dje masha tempo. Paso e e parti di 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 minimo loon e coy ta fe ora cu a cambia pa dollar e mester ta ta ahí fundamental. Anto no tin problema. Nuende no a atende a laga e crece laga e herida crece e herida bira un cancer awor ta cure a corta e herida tur hende nervioso no a corta e herida den su tong. Na Hulanda Sindikalismo ta kresiendo enorme. Dikon? P'e mesun motibu aki. Awe FNV a haña 10,000 miembro nobo aserka pasobra inflashon, dus e e diferensia entre pober ku riku ta birando muchu grandi. Paso a a bai tras di e mundu kapitalista so, ta un grupo so tin mag di probechá di e rikesa di e pais. No. Oyente bo ta lia. Si, oyente bo ta lia. Eddie, Dal bai, dal bai, Ibi. No, mester yama Eddie. Ok, bon, masha bon. Tende ki nochi mi ta tende un, un, ku tokante di handhaven. Si. Korekto? Si. Awor tende, awor mi ke puntra e gobièrnu no, dikon bo ta duna bisa handhaven Ku bo tin mag di kontrolá solamente e makuto básiko. Sí, esei, No, pasobra no, esei. dje no por. No, no, esei sí mi tin ku duna bo, mi tin ku kontestá mesora. Bo no por laga un hende kontrolá tur preis. Loke sí bo tin ku hasi, bo por pone márgen di preis riba tur. Pero bo no por, bo no por bai kontrolá si un hende ta bende un, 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 komo ta bisa, un meubel. Un kama, nan ta bai. Bon man pero tende mi ke sa no tende dikon handhaven no tin mag di si ta solamente riba e makutu basiko nan tin mag di kontrola esei no ta bono Paso anto. t'esei ta riba esei gobierno ta pone e prijs. Awel si, pero awor e otronan ta faci mal uso, pasobra nan ta bini cu mercado liber, nan ta haci manera. Laga mi duna bo ehempel pa bo comprende. Si si gobier si doño di trabao of un comercio pone riba un bot di whisky bende shen dollar. Sí, manera. Warda un rato, warda un rato. Ki bo ke, ki bo ke pa gobierno haci? Bis'é e prijs ta mucho alto e pone na cuatro dollar pa tur hende cumpr'é? Ma pero ora No, cu e. contesta mi. Bo ke pa pone na cuatro dollar pa tur hende cumpr'é? Ma ma nochi. Pero un cos di ples ples plezir no, gobierno por bay mishi den dje. Ta abo ta dicidi cu bo ta cumpra e cos di plezir ei no. Wel nochi bo sa ke ami ta kere teki nan. Mi ta kere ta bon si bo kere tene paso en ta en ta husto tampoco e comerciante ni pa e doño pa e hende pasobra bo a bira comunista. Awel si, pero ta asina e comunistanan ta, pasobra ta No, bo ta bira comunista e ora. Correcto, bo ta crea comunista pasobra wak aki, no por ta cu bo ta cumpra un cos pa dies dollar, anto bo ta bin bende pa cien, cien dollar. No cumpre no. Ma pero mi mester di dje. Anto ora ta ora ta makutu básiko. Por duna mi un duna mi un ehèmpel dor nos ta diskutí bon. Duna mi un ehèmpel di un kos bo mester dje ku si e ta dies dòler ta bendé shen bo ta Awor kumpli mi ta tòg. duna un un rabi baka. Si e ta kuminda. Awor si ta kuminda ta koko mi mester dje. Awor ta pensé si tin preis riba dje no. Awor si, pero mi ta bisa asina aki e kosnan ei ta drenta na duana pa tantu sèn. Awor ta esei gobièrnu ta pone preis riba dje anto esei bo tin ku kontrolá. Awor si, ku bo pone 100% mes, hasié dòbel, I mi, pero. skucha mi bon, bo ta bo ta papia banda di mi. E preis di e kuminda gobièrnu ta pone preis, pero riba un televishon por ehèmpel gobièrnu no por pone preis. Ta bo ta disidi bo ta kumpra e televishon karo òf no, no. Pero mi ta papia nochi cu di banda di cuminda. Awe ta esey ta macutu basico mi ruman. Pero ata nan ta bende wak rabo. Anto e ora nan mester bay bay gobierno bisa gobierno tende den e macutu basico tin un producto cu hende ta bendiendo di mas cu loke bo a pone. Awel si, ta esey mi ta mi ta mi ke trece dilanti. Asina si. Dilanti. Si. Bon, mi ta bon, mi ta Ba kere. ba capta mi, bo bo tin dos, bo tin cu haci distincion si nos mester keda así realistico. Sí, Oyente bo ta. pero no ta p'esei tin un gobierno pa goberná e pueblo. Ta pe. Pueblo duna e gobierno e poder pa e goberná. Si, sigur sigur, sigur sigur. Kiko ta pasa na Kòrsou e mes? Sigur sigur. Mira kiko ta pasa ku ladronisia. Kòrsou su turista subi anto hendenan ta hòrta e turistanan. Anto kiko ta pasa awor ki nan ta bai pone medida. Nan ta bai pone medida mesun kos nan mester pone medida aki na Boneiru sino e pueblo aki ta bira pió ku Kòrsou. Bon. Masha danki. Danki. Nos tin oyente mas? Ok. Bon. Wak, atrobe nos no mester brua tur kos den otro si, pasobra señor esi nos ta klar ya. Gobièrnu tin un makutu di kuminda, di komestibel, ku e ta pone preis riba dje, esei mester kontrolá. Pero gobièrnu no por bai pone preis riba tur kos. En ta bai, anto bai controla tur cos. Abo, tin cos cu hasta bo mes por bestel. Ma, ma, no, che, e co importante ta, no, ta ami ta responsabel pa ami. Correcto. Oye. Ora mi responsabel pa ami, mi no, ami tin e problema ai. No, oye di Rosalia. Aha, bon tardi nochi, bon tardi Eddy. Nochi, un cos esencial cu mi ta mis den nos pueblo, bon bisa algemeen nos Antianonan. Nos a manera nos tin un deficiencia of nos no ke siña, mi no sa con, dicon cu nos no sa con budgeteer, con maneha nos cen. Ja. Anto na momento cu bo bay bisa un gobierno, bay bisa un hende, pero mi ta subi bo salario ta tanto bal si e persona no sa con maneha su cen. Mi ta dunando nochi un simpel voorbeeld di mi mes. Mi mes a yega na 2012, mi a cuminsa ta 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 ta. Nos ta sinta na mesa, ami, papi ku mami, nos ta bisa esaki, ey, tal i tal kos, nos ta bai hasi e otro, pase. Esei a, e por, nan por rabia na op gegeven moment den komienso, pero awe nan ta mira e frutanan Korekto. di e maneho estrikto ku ami tin ku sèn. Pasobra bo e nan por ta gana tantu sèn, anto awor ta filuna bo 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 no sa ta no bo sèn ta pasobra bo no tin bista ora bo ta haña hopi sèn no. Tin ora bo ta anta swai bo ta swai bo ta gasta bo sèn bo no tin bista unda e sèn ta bai. Na momento ku bo bai sinta budgeter wak na unda bo sèn ta bai bo mes ta bin kai ariba hey bo sa kiko mi ta gasta sèn na algo ku no ta esensial anto kosnan esensial mes ta keda para anto ta ta monta bira grandi ku op gegeven moment bo ta bolbe haña bo den mesun problema maske ku bo ta gana e hopi sèn ei. Dus op het gegeven moment e pueblo aki mester wordo educa con pa maneha nan cen anto paga cosnan esencial anto manera Eddy ta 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 buta un punto masha cardinal mes den den mi cura mes cu e muchanan cu ta huur cerca mi mes mi ta bisa nan tende cuenta bosnan ta baña e cen extra no spaar bosnan cen pa ora tin cosnan esencial cu bo mester saca un wasmachine Un frigider pa bo no bo no tin mester di bay fia sèn awor aki kòrda bo tin huursubsidie bo tin subsidio di koriente bo sèn bo salario a subi dus mi no por imagina mi ah sèn di yu tambe a subi no lubida esei mi no por imagina mi ku bo ta bay kòm sèn tekort e prijsnan por a subi bèrdat si pero nos tur ta adulto genoeg ku nos mester siña maneha nos sèn pasobra nos mester ta hopi franko ku otro. Nos ta mira hopi hende ta cana rond cu cosnan cu ta esencial. iPhone. Nochi mi mes a cumpra dos tres iPhone pero mi no ta haci pasobra ami no ta haña esey ta algo esencial. Auto nobo. No, bo ta haña ami ta core gewoon den mi auto second hand den caminda malo nan ki mi ta haci. Mi no ta bay gasta cen bay saca un fiansa na banco pa mi cumpra un auto nobo adobe mi bay den aye ki nan e caminda malo nan ki. No, Kosnan esensial hasi esei invester den bo propio kas e tipo di kosnan ei biahe ke eseinan kosnan di bon bida pensa bon ora bo ta bai hasi fiansanan na banko no ku ta mas tantu sèn bo tin ku paga bèk na kosnan di plaser. Hasi bo invershonnan sano ku bo mente sano ku bo sa ku aki un par aña bo tin benifisio, bo tin ganashi na nan. No bai fia sèn ku bo sa ku ta pèrdida so bo tin kesei. Anto siña si bo no sa kon manehá bo sèn, pidi ayudo. Samenleven en Zorg tin diferente sosiale medewerkers akseso, nan tur por dirigí bo. Mi mes, si bo ke bo mira mi riba kaya, Lisandra, bo por yuda mi ku algu? Mi ta yuda bo. E ta un simpel, bo por kue un bloknoot mes, bo ta kuminsa maandelijks sinta esaki mi ta risibi, esakinan ta kosnan básiko, web, kabel, internet, huur di kas, eseinan mester wòrdu kitá sowieso. Sowieso. Anto a no lubida nos haña asta un tiki internet subsidie erbij tambe. Korekto. Dus ta hopi kos bo ta haña. Ku por kubri bo gasto fihonan. Dus e sèn ku bo ta bai haña aki no bin bisa mi pasobra preisnan a subi ku tur e sènnan ku bo no ta sobra. E ta imposibel. Anto e rei mi ta bisa asina ki no. Anto e rei e problema ta sinta na bo mes komo siudadano. Si bo mes no ke yuda bo kurpa e ora. Ta yega na un momento ku e gobièrnu tambe por yuda bo mas tampoko. Nos tin ku realisá esei. Sigur, sigur. Nos tin ku realisá esei pasobra nos ku ta yuda paga pa tur e kosnan aki tambe ta bai op un gegeven moment nos tambe ta bai manifestá bisa hey nos no por ta paga belasting anto bosnan ta sinta gasta sèn e banda esei tampoko no ta bai nos tambe mester realisá esei tambe. Korekto. Ok, masha danki. Mi ta ku e e bunita tono aki mi ta bai sera ku e promesa ku mi ta bai buska un hende eksperto pa ta nochi ta den tur kos. Pa bin duna maske ta un bia durante un luna largu, un bia pa siman les den maneho di bo sèn. Kon bo tin ku buska pone prioridat etsetera. Pero mi ta sera si sin bisa bo esaki pa bo kòrd'é bon pa bo pens'é. Riku ta bira riku pasobra e ta biba manera pober. Pober ta keda pober pasobra e ke biba manera riku. Kòrd'é, pens'é ta kiko e ta nifiká. Te djaluna ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu. Nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.